Já, setjist þér út. Jæja, krakkar. Þá ætla ég að segja ykkur frá þér þessu með þessa jólasveina, þessa gömlu íslensku jólasveina, vitið þið hvað eru margir? Nei. Veist þú það, Rami? 13. Já, 13 eru þeir. 13 eru jólasveinandi. Það alveg rétt. Og hvernig skyldu þið nú vera upprunnið þeirra? Nú skulum við byrja hérna á fæðinu sem er jólasveinana. Segja vil ég sögu af sveinunum þeim. Sem brugðu sér þér forðum á bæina heim. Þeir upp á fjöllum sáust, eins og margur veit, í langri halaróu á leið niður í sveit. Gríla var þeirra móðir og gaf þeim tröllamjólk. En pappinn, leppalúði, hafa leiðinda fólk. Þeir jólasveinar nefndust og jólin byrtust þeir, og einn þeir komu, en aldrei tveir og tveir. Þeir voru 13, þessir heiðursmenn, sem ekki vildu ónáða allir í senn. Að dyrunum þeir lættust og drógu lokuna úr, og einna helst þeir leituðu í eldhús og búr. Læði í sér á svipinn, Þeir leyndust hér og þar til óknyttana vísir ef að engin nærri var. Og eins þó einhver sægi, þá var ekki hikað við að hrekkja fólk og trufla þess heimilis frið. Svona vorum jólasveinar sá fyrsti, vitið þið hver fór fyrstur? Ó, stekkjastaur! Já, stekkjastaur fór fyrstur og það gekk nú svona hjá honum. Stekkjastur kom fyrstur, stinnur eins og tré, hann laumaðist í fjárhúsin og lék á bóndans fé. Hann vildi sjúga ærnar, þá var þeim ekki sel, því dregið hafði störfætur. Það gekk nú ekki vel. Og þetta var fyrsti jólasveinni, svo kemur næsti á morgun og nú ætla hún datt að koma og segja ykkur betur frá þessum stekkjastur. Drakka mjólkina? Ég var lúllandi. Já, hann kemur alltaf þegar maður lúllandi. Það kynni bleið bíða og ef að krakka fara ekki snemma að sofa, ef eru óþekka fara að sofa á jólasveitni að kíkja fyrir hóttni, ekki sofnar hann enn. Setta skóin út. Þá ég nokkuð fyrir að setja í skóin. Alltaf hann ekki fara að sofa. Hann er þarna sofnar og kemur hann og laumar einhverju í skóin. Einhverju nammi, einhverju góða borðið að einhverju leika sér að einhverju skemmtilega. Jæja, nú skulum við.